Аԥсны афырхаҵа Иури Кучбериа дреиуан аԥсадгьыл апатриот иашацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар даҵагылеит. Деибашьуан мраҭашәаратәи афронт аҿы. Дызуаз агәыԥ напхгара аиҭон Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Араҟа ауп иара ибзианы иахьиҵаз ПТУРС ҳәа изышьҭоу акәылӡтәы техника ԥызжәо абџьар ахархәашьа. 1992 шықәса ноиабр мзазы Иури Кучбериа Мрагыларатәи афронт ахь диасит. Арахь данаауаз иара иааигеит ПТУРС автоматқәа аџьаԥҳаны. Ҳәарас иаҭахузеи, бџьарла рацәак еиқәшәамыз Рекаа реибашьцәа ари ахҭыс акыр ргәы шьҭнахит. Ааигәа иҟаз ақырҭуа қыҭақәа рҟынтәи Река лассы-лассы акәылӡтәы техникала иалахысуан. Мышқәак рыҩныҵҟа Иури Кучбериа илшеит аӷацәа ркәылӡтәы техникақәа ҩба рыԥжәара. Ҳәарада, ас еиԥш иҟаз абџьар Мрагыларатәи афронт азы иԥсҿыхган. Иури Кучбериа дрылахәын Мықә, Маркәыла, Баслахә, Ԥақәашь, Бедиа уҳәа имҩаԥысуаз ажәыларақәа. Иааидкылан илшеит аӷацәа иртәыз 12 кәылӡтәы техника рыԥжәара. Абри аибашьра ианалагаз аҩбатәи ахԥатәи амза рзы Иура Кучбериа, Бесик Ешмариа ҳәа еицааит. Гәдоуҭантәи авертолиот иаанагеит. Уаанӡа, абарҭ ааиаанӡа ари ҳаҩнқәа акы нырмыжьӡацызт, ақырҭцәа арахьтәи аган, аԥхьатәи аган, арахь ашәанцәа иаҳҿагылан, арахь агырцәа ҳҿагылан, ари атанкқәа рыла, агаубицақәа рыла Река ақыҭа иалахысуан. Абри анааига изакәыгьы ҳаздырӡом ҳәа цқьа, ари закәу ҳҳәан, ари атехника ԥызжәоуп иҳәеит, иара данаауаз ҩ-снарядк ааигеит. Нас аԥхьа иԥаҳжәеит, арахьтәи аганахьала, абри аргырцәа рганахьала атанк ԥижәеит. Уи анаҳба ҳаилагеит, нас ҳашьҭалеит ҳаргьы, арагьы, ари Мрагыларатәи афронт аҿы уи рымаӡамызт, нас урҭгьы уахь иҿырҭын, уахьынтәи ҳзаарҭиуа иалагеит. Нас абри третий полк иаҵанакуаз, Беслахә, Ԥақәашь, Бедиа, Патрахәыца, Маркәыла, зехьынџьара аус ауан. Атанк ааины иқәгылан, атанк дхысырц азыҳәан, макьана иара ихаҭа дубароуп, ахәы дықәгылан дхысроуп, данықәгылак, иара дихҵәон аԥхьа. Иура даара ахшыҩ змаз ҷкәынан. Сахьалагь, ԥшралагь, гәаҭалагь, зегь рыла, ну, иеиԥш иҟаз даара дмаҷын. Аԥсны афырхаҵа абиԥазаҵә Иури Кучбериа аиааира амш дахьымӡеит. Фырхаҵарыла дҭахеит ииуль 2, 1953 шықәса рзы Тамшь ақыҭан. Афырхаҵа дызлеибашьуаз абџьар ицәамаҭәа, иҳәынҭқарратә ҳамҭақәа иан Ламара Ҳашԥҳа Кучбериаԥҳа лгәаҳәарала иахьа ҳамҭас иаҭан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи. Абри амузеи ахь ПТУРС агара абри сара схәыцит, избанзар аамҭа цоит, егьиуеит, зегь раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз убысҟан абри аПТУРС Аԥсынтәыла иҟаӡамызт. Убри абрахь иааган, абри Река ақыҭан. Убри азыҳәан амузеи амазар иаҳа хьӡла иазыҟалоит ҳәа убыс сгәы иаанаган, Мзиеи сареи ҳаицәажәеит. Мзиа мап салымҳәаӡеи, шьҭа ҩбаҟа шықәса ҵуеит. Сара сақәшаҳаҭуп, амузеи аҿы иҟазар иаҳа ихьӡуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амузеи аиҳабы Мзиа Беиаԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа аиааира амшныҳәа аламҭалазы амузеи иахьарҭо аҵак ду шамоу. Зыҩнаҭаҟны иҟоу аҭоурыхтә маҭәахәқәа амузеи ахь иҳадышәгаларц ҳшәыҳәоит, избан акәзар, сынтәатәи ашықәс иубилеитә рыцхәуп. Убри инамаданы ари аорганизациақәа цоит ҳара ҳмузеи аҿы, иахәҭоу аҭыԥ аангыланы иҟаҳҵоит, ҳшәыҳәоит арахь иҳадышәгаларц амаҭәахәқәа. Иури Кучбериа иеиԥш иҟоу афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәӡам, изызҳауа абиԥара ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.